准备好了吗？那没问题。Okay. Ja. Hi. Ja, ik denk. Eiga með mér, já. Þessi alltaf fara ykkur upp í þannig. Arna, eigum við ekki að byrja að búa? Já. Við eftir að alltaf komið. Jú, þetta svona alltaf að ég fyrir að gera. Já, ef við setja eitthvað fyrir að stólið að hana. Við erum alltaf því. Nei, fyrst við byrja að búla, svo sem að við búlir, þar þetta að reyna að hlefna. Já, þú verður að setja síman og sæla eftir eitthvað. Já. Mamma er. Hvað er þetta að skoða þetta? Þú eru að dæma. Þú eru að dæma annarkvort aðra pílunni ef þið finnst hann eins þá segir þú bara kasta aftur. Það búið sýning bara að vera örlítið nættur. Já. Ok. Hvað finnst ykkur? Nei, þú eru að dæma. Þú dómarinn. Ég veit þess að það er það. Ok. Ég byrja. Go girls. Guð minn góður, 1.9.
svo grænt. Ég er tveir. Og svo grænt. Hérna? Já. Ég byrja bara. Já. Það er einhver svona álög.
fór í 16? Já. Það er enginn í 16. Það lokaði. En ég veit ekki. Já, já.
þetta með það? Þú byrjaði og ég byrjaði. Sama sem byrjar, sama sem hún búlar líka allar í. Þú byrjaði. Ég skal fara að spila þennan, er það ekki? Já, ég get alveg byrjaði. Ef að... Þannig að maður taka 6 bílar sem þína. Brynja og Sandra eru allir. Engin verð. Nei, það er skæði og þetta mjúkst. Þannig að núna bara... Já, núna Brynja, hún, ég er 6 bílar hvor og svo búið þig.
Þeim? Nei, takk. Já, við erum. Var þetta Ingibjörg og Sara heima? Jú. Engum sko Hörð og Bjössa og Rama og maður sýtti 45 minútur að skrifa. Bytti mig. Og við gáum frá síðasta legginn. Það var einu sem var við gátum. Það fórum við bara í öllum. Þetta spjald og ungið. Ég þoli ekki svona hvítt. Er það alveg fann það? Búin að vinna neitt? Já. Hvað er það nú? Komið landslega. Úrlega skakt.
Gangi bara vel eftir. Takk svo vel. Já, það er svona á mér í mann. Hvað er við? Landið hvað? Disko, dans fyrir fram mynda. Já. Nei. Ég er hægt að skipta mér af, ég get ekki skipta. Nei, það er ekki við það. Hvað er það þessi? Ég ætla að vera frí, já, frí, ég var að segja þér. Þú sagði þig og þá fór ég fram. Ég er mjög svona creepy bjalla til að verða hrædd við þessu. Já, ég myndi döðsrætt við þetta. Ég fæ alveg verið best að passa sig. Hafna er að koma. Þetta er alveg í fórleik. Menn er ekki klárið á skrifa. Tökum fyrst að þetta. Eru bara búin að leik? Já. Það fyrir ég svona Sara, var að hausta á ykkur segin? Hvernig myndi þetta? 6 og... Sara mín, Sara, taktu bíluna þína. Þetta ekki að hanga svona. Ingibjörg, er lægir núna? Ég hlaup bara svo. Ég fæ svona hvíta putta, þetta er einu sem virkar. Pumpa niður, þá kemur fleik. Litlu puttur, þeir gera skíðabók. Þeir gera þetta til að halda blóðstöðu. Tökum þetta bara. Þetta virkar. Ég var hvíta putta. Ég var alltaf mæta þetta. Þetta er hérna að hrista sig. Ég þarf að
Hver byrja?
neðst á hann? Nei, undir gulu, þegar ég býð þrjú. Já.
Já, þakka þér fyrir, takk fyrir skrifið. Takk fyrir leikinn. Hundlega. Takk fyrir skrifið. Þetta var náttúrulega sko. Svana. Herðu, gerðu bara hérna upp í. Gerðu þetta þar. Þá fyrir þá
Þoldi mig í vesen sko. Var nokkuð til að kasta með hinni hendinni sem fyrir upplæst? Ég er þetta reynda. Er það? Já. Ha? Ég get ekki kasta, ég get ekki sleppt pílum með hægri, þannig ég prófa að fara að kasta með vinstri. Hvað, eru allir farin með mat? Maður minn er þetta önnur. Hann er horfið uppi. Já, já, hann var haldið fín. Já. Ég er aðeins að kemja íslenskumestari. Erum við byrjaðar í 6 eða? Ég var að fyrir að búla. Já, ég var nefnir fyrra. Búla. Ég fyrir í 3. Ok, en ég skoði þetta svona. Það er það að gera. Við erum byrjað. Já, þú byrjað.
todo con Er ég að taka pásu núna, stöndvana á matarni eða eitthvað? Það var bara matur þegar það sé klárir yfir. Það er okkar þarna að taka stöndar yfir til það. Já, ok. Heyrðu þetta, það er matarhlið, hálftími. Þú er þetta? Nei, ok. Hann ásir leit vita að það er vilja varst aftur. Hálftími? 20 mínútur eða eitthvað samt. Getur maður ekki gert þetta? Af hverju megum við ekki klára? Jesús! Það er ekki nú. Ég bjó þessu með Jesús. Hann er ekki ljúgaður, sko. Já, ég veit.
Er ekki bara ótrúlega hýta? Já. Þú getur við aldrei slýst á og það fyrir þetta. Ég hef það. Hún nefnilega skorar fyrir þar. Tóku þér... Við verðum bara lúkið geta á okkur þannig að við getum jafnað okkur út. Ég held að þetta er flott og þegar þú gerðir þarna fyrst var einu út. Það er alveg pínu gott. En maður má við því. Við þurfum að vinna restina. Bella með 2 sigra. 3. 3. Nei, 1 sigra. Nei, já, hún er bara með 2. Nei, 1 er hún búin að spila allir eftir. Já, svo er unnum. Hún vann síst. Svo erum við bara að vinna þetta. Steini hafa náða að draga. Það er hugsa Söndru finnst líka gaman að það kemur. Þá er þetta allt annað. Hvað ætlum við að gera?
I hate snow. That's the only thing we need is an audio.
Það er eins gott að þetta komi eftir. Það er gott að gera það ekki lengt. Já, ég veit það. Þetta er svo típist. Já, var hún ekki reyka eftir? Svanhvít og, nei, þetta er Arnar. Græni. Og þið fyrrnefndar.
Sorry. Sorry. Ég fer að lenda á Svana fyrst. Nei, Nei, já. breyta. Ég Það er sama við daginn. Ég byrja. Yfir daginn. Við máttum breyta á milli leikja. Það má breyta í það. Ok, Ingibjörg. Það þú verður að bakka. Það má ekki úti, sko. Og Ingibjörg. Nei, svo gott.
sjö. Takk fyrir. venst, maður lungu hættur spá inn. Ég miðar og svo horfir ég á hann og píla fyrir ykkur tókar. Já, þetta er lókað hana bara. Hún er bara
kasta þremur og, já. Já, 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 til þess að þið geta áfram. Það kasta 6 eða 3. Nei, var hún ekki að segja það? Já, hún var bara komin og já, já, ekkert mál. Ég er bara að smaka þessu ættum kasta 6 eða 5. Já, þið eru fyrirmyndar, hvort er það? Aðeins gróðan. Já. Una engu. Var það þú? Já, já. Gangi vel. Gangi vel. Þannig ég er eftir henni. Thank you.
Já, vel gert. Þetta var eina markmið. Já, þetta er bara hamingju sem Er það ekki byrjað? Nei, hann
hérna, hver á að skrifa? Þetta sem ég var að skoða Já, ég þarf bara að byrja hérna búin þannig. Það er ekki lítið út fyrir að leiða svona svakalega mikið. Það er ekki veginn að hafa bakið Það er alveg ömurlegt. Alveg vá. en þetta skoða Er ekki... Þú er dómarinn, annars er það Já, ég veit það, hérna, sko, mér sýnist Ísabella vera nær. Er þetta hníf? Mér sýnist Ísabella vera millimetr. ekki mér. Nei. Þú ert alltaf á móti. Það er að ítta á skjáinn á það. Þá er það Sara svona. Já. Og Ísabel. Sandra. Yes.
Hittir eitthvað annað en búlið? 17. Það var svo loka.
Var það fyrsta? Já. Já, ég vona að ég hef spilað. Nei, við skulum bara Já, ég skil.
skil alveg með þetta hér. Þetta er bara hálf.
þrjár? Já. Nær. Ég sammála byrja. Jú. Það svona sammála og okkar það. Já, ég gerir bara þessu. Gangi vel. Gangi vel, Þórður. Það er Svana og Brynja hinn megin. Já. Vel gert.
Hvernig? Tvær bílar. Já, í annari. Já, það var komin einu 16. Já. Skipandi 16. Jesús.
Bíddu. Ég er ekki búin. Kemur allt í lagi. Gerist í bestu bæjum.
bara.
fer eftir hver, nei það eru þær. Af hverju ekki karlarnir hér? Ég alveg sammála á þessu þar. Ég myndi aldrei hann að kasta rautt, þeir eru bara að kasta bláu í allar. Það er að kasta hérna bláa svarta, bara að kasta. Það er ekki, það er prinsipið í þessu. Það var hann að bjóða okkur það. Herðu, Svana, er búin að hendi glas fyrir þig? Já, ég sýtti að ómerka það. Já, þú veist hvernig ég sé ekki neitt. Sorry, þú varst ekki með þetta merkt. Það var ekki. Svana, hvað var að bjóða þér? Hendaði þeim. Kjóða mig? Heils. Það er verið bóla. Ekki verið. 6 bílur. 6 stars. Er eitthvað sama í snúið svona? Já.
Nei, 4. Hvað kom margir? Já, 4. Það er að vinna 6. Kostaði það bara að byrja? Það má taka 3 bíla eða viljir, mér vantar það ekki. Nei, ekki, ég bara skoði ykkur. Já. Þá ímyndaði mér að ég hafi tekið 3 svona.
Við vorum mjög þess að Flott. Þetta er góð mynd. Ég veit. Lofar þig, síðast þessi Matti tók við fræðið. Æ, ekki vel. Það er svo asnar á þessu. Eitt þessu bara. Ég kann það ekki. Það er ekki þetta. Sko, já, þetta er fínt. Það er hamingjusamur? Já, bara innilega til hamingju. Verðskulda. Til hamingju. Við fáum að taka eina mynd af ykkur, Íslandsmeisturum í krikett. Ég þarf að hafa nýja síma til að þetta sé almennilegt. Ég er með nýja síma. Við erum að kaupa sér bíla, lítur ekki.